Та вакыт ӝог но тузо но, нош кӧня ке дыр ортчыса татын эмъяськон юртын кадь чылкыт луоз серекъяло возёсын. Бадӟым лэсьтӥськон ужъёс борды эштосын миым гужем басьтӥськизы. Ӝуто пудо гид но нимысьтыз скал кыскон огъет. Татын карусель ужан тӥрлыкез кутозы, солы луыса ог дыре ӧжытсэ 30 скалэз кыскыны луоз. Та фермаез кутскимы уже малпаськыса, то, что азьланяз ужась уг гес тырмы ни фермаосын, потому что, ну, ваньзы валамон уже уж секыт, особенно операторъёслэн, 50 скал нагрузказы, и отчы уже адями практически уг мын ни. Соин ик проблема луиз, раз мукет хозяйствоос тоже ужало, лэсьтыло, ми но решили, что азьлань мыныны кулэ всё ж таки, выль технологиосыз-а, мар да. Эштос бадӟым ужлэсь тужгес секыт люкетсэ ёросысьтызы ик лэсьтӥськон огазеяськонлы оскиз. Таӵе милям объектмы ӧй вал дыр али, нырысьсэ лэсьтӥськом таӵе фермаез. Туж трос, конечно, юанъёс пото, туж трос проектэн но ужано луэ, туж трос, ну, ми азьло ужаськом вал, коркаос лэсьтӥськом, садикъёс, школаос со бордын. А таӵе современный оборудованиен, кудӥз асьмелэн республикаын одӥг-кык сяна ӧвӧл, по-моему, туж ӧжыт ужамын ай. Оказывается, коровник со так уже пока, кызьы шуо, чепуха вылэм со по сравнению молочный блокен, татын вань коньдон татчы кошке, потому что ваньмыз стройнадзор пыр, и ваньмыз мар положено отын, ваньзэ лэсьтӥськом. Выль фермалэн одӥг гидэз 400 ӧрлы чакламын. Со но, скал кыскон огъет но гужем дась луоз ни. Бӧрысь эшшо одӥг гид ӝутыны кутскозы на, со но нырысетӥез сямен ик 400 скаллы чакламын луоз. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».